Omancho murigereria kanisa ya Kibabi SDA eme y'omugenda district nigo yabunwa obutuko bugukira rero n'ebintu koibwa korume ekanisa ye egotoka sebunge ya South Mugirango nigo yabunetwe n'omuntu gose abantu batamanyire abo bachite n'ebintu bingi muno kurengana na maelezo twanyora kuru asomutakeito bwa mangana kuru nsemeyo nigo baibete ebirogo 10 bakaiba egenereta ye kanisa yo amakondo gose bipasa sauti boigo nebituma ebyaringe ase kanisa yo chigunibere nigo abamenyi benseme yobe murunganiri mono gochiase serikali kuboria ngana seki oborendi botaraikirana asenseme yo na kuboria abanyanyimbo gose abarai bali bateneto oborendi asenseme yo konyora abaibi abo na goira egetambukero kia bene gochiase bare elio kwene kianga ebikorwa byoboibi byarire yo anene mono nigo baeleza nga gose nigo batumanya nga talibono litangani ekanisa yo kubunwa na koiberwa eye n'entunda ya kabiri abaibi abo gotarire ekanisa yo na kubuna chiririsha boigo n'emirango na gutama n'ebinto by'ekanisa. Ale abamenyi abo mbabwate amange yo kuboria serikali kiagera nababera omoichano monene goikera bono chinyomba chia ogosasima gose chinyomba chia Nyasaye chiachakire kubunwa na abaibi abo batari nabwoba nagochibera aiga naro arenge amangana y'abanyakenyoro amo n'abashirika b'ekanisa yo kubwatekana n'engane yo buna yakorekanite. Virogo twanyora bitayo ni 11 maana viro byose biko ba 201 ya bana biravyo mbia biro kende kitayo ime aliase strong room mixer teyo mixer imeenda pamoja na box speakers ya ibere chaenda naende chiwaya cha mixer yue chaenda kende chaenda microphones isato nero ibere cha speaker chekende ku mixer ile ambayo ni wireless bilioko tara na biravyo iko alafu kuna ile ingine ya wire ukubwata ni wona amplifier elibatiga kende ketayo na teba generator teyo ebituma na obyalenge mali 2 sacks alafu isika ase room ende twabekete 10 egunie nusu byalenge na chimbongi byaime biravyo ilikuwa na mixed ikabe kirama lyogo hiyo ya inje ilikuwa na chimbongi bono naende nigoro twavisoketi tukateva badala ya iendelee kupatia hizo zingine wadudu tusoki igoko soki okute ngomanya omonto yo na twalengenera tupimete bono ato kumeti gaki omanya tekendo toko kumeri inkereki omonto yo naende nisitaogopa kusema omonto yo nero iranire maana sijui last year last year but one tulibiwa tena mahindi ebituma bikaenda tuka yone tubye kanisa bono round hii airana naende ebangete edirisha abune tene ya mate obuna naende the next obutura bono buya oswa na muntu oyomba kabe no muntu otali okwegera oyo ni expert na expert yeyo aidha ikosi ni wa hapa maana una mwe umuntu takotonya kuruigoro osaru bo machoge osaru nyamira huyo ni wa hapa igoga akimwale kwanja ekiagera ebitume ebinintu tokweta buna abanyi na mwato anaende korwe kenyoro twacha twagacha tukutwara abageni bekanisa tunafaidika ama ubiri aya buna mwewete mumbwali mondongo nyorale bingana erimo lya mokonya so aso kwanja kwaino gakyaba tata baito na bamama na bamingi mwale kwanja ekiagera talikendo kyaba ekegeni muno labda kuna mwenye anajua amekaa hapa mwale kwanja buno mugambia ateba ujitokeze uwaberu biba kama ngana kokonga igo gaki na oto chandekete bune kanisa tuna kilio kingi kama kanisa lakini kwa yote tunajua Mungu anaweza na atawezesha yote katika jina la Yesu. Muibiere ngotokari na we ukipatikana gakionchoka
onchoka ende kanisa biamona omugambye iki bagambi baito bonse ingana ndatebe nelimo obono oborwaire obonene naenderende nainchasa amatuko nakinire goikeraira eraundi yabeire yakabere kanisa eriko buno lakini rende korumakaga agatwarenge buya egento naintengo kumia sobogima bwane nonya omonto orochengo kwagochia naende stiri gagochia sana makweli niki natebera igo mokwani onda agateba iga esani nere kobuga erie kobuga ngo okimu mbaya moriko yego lakini yakare kobuga abantu ngotenga bali no bolimo kontago tenga kabisa lakini agotengera gendo naende mambi yaya kwa manyakanyoranga ali bunara gotenga okimu mbaya naende osoira asegendo asokimu nengane obo ene bunere mia se mia ukwanere pake gento gyo goito omonto ogoito omonto aku amanyinga agende nsa nyasaye gakuburia kaininga ngaikwaira ape akamatebinga naigura amanyinga yagakoreki akorera bwancha mwana korora bamura bande babegete ebitamba byabumanyi bagotaraga ngigakora bagotara amanyi ngari aitete goikagani akoreranue onyata akoreranua ogimamba karatigi boyo bona yonzi lera abantu bagoteba nga okimu nerikuba lakini nerikuba Romo ntoruari tokimu ora bunga. Noye no kimwe ya moni jana ote. Onye intunto likora gere. Lakini oyo kora gere ningo nyasa. Ntino bato igwete mugwene. Lakini kama ulikuwa tempted kogenda ali kusumwano manyanga ekeragere rio ekogende ekegoriki akarenge yakane nonya nyinge gatindage abana bao ayo monyene abana bao abachokoro ebichembene ebichingirina kuchimoina bono igo ngatuyo no bakole maya tokale digi toyo na mangana ye kanisa inche na batebi akorengi abinto byaitombi ebetu paka kibedi lakini aba na magende kai bantawo ibete mbali mo wango kwano bali mo kwano ngono bali mo ade korengi abande mwe gwete bamura abu baibete mbali moyo iga abakwete bonsipi bono rende kugwachorira makweli urogenda tanga toko oikoko kabere inkituanchera abana baito uno mogaka kuana enkaya eko borepi dibaga kwale kobera bugokini abana bao nayo ochekoro kwegesa kuna ndo kini kesa bukia ogende kanisa eta toke koreo konaye nyasaye bwanchiro ogende kujia bwisi gwakoraki ese kwanyora kuchi ekina kinale ko batebi nabongo korera igonga onya mogwancha tiga mangana ya aere ekiagera tuabeira matuka mange buna bono onya tari manganande otamanya na onya no musigari unabweso ekiagera ntuana ko barora na ende paka nonya no mugambi kenyanyo orega ali oritae na ba aote banga yaya kibabero mangana takale digi tai lakini bwana mangana akalile ona mangana aki basi bono ngetiri okwana mangana mange iga
no morisi nge kanisa ninchorire egento gekorokwa omokonyi bwa omotureri gokana narenge ninchorire michi 10 gokana nari igo bono nainche na omogambi omoke one keronde igo naki gekogera michi 10 yakoraki yachorwa emanyete pakararia pakanyumba lakini ngatitiri una bana abantu ko bagatebi ko bagatenga abantu bakunya kusumbua abantu abana abagambi bara mutasigetia abagambi baino nyinyi mutaumia